Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg nkaus nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm kuj rov qab tau los ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua no lawm thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no kuv muaj ob peb lo lus yuav los hais rau kuv ib tsoom phooj ywg. Kuv ib tsoom me phooj ywg, txawm tias kuv tham cov dab neeg ntawm no nej mloog yog tias lo twg tsis zoo ces nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Kuv tham qhov twg tsis zoo ces nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv kom kuv thiaj paub hloov pauv thiab. Kuv tham tsis ntxaws tsis txhij los thov nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv es kom kuv thiaj li paub hloov thiaj li ua raws li nej lub siab nyiam siab ntshaw. Kuv ib tsoom me phooj ywg, yog tias kuv tham qhov twg tsis zoo mloog ces nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab es kom kuv thiaj li paub hloov. Kuv ib tsoom me phooj ywg, es zoo siab kawg nkaus, es yog tias leej twg xav hu rau kuv los hu rau ntawm tus lej xov tooj no thiab.